Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑвашсен пӗрремӗш кинофестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Шупашкарта эрнипех пырӗ. Муркаш районӗнчи 25 ҫемье кӗҫех авариллӗ ҫурт-йӗртен ҫӗнӗ хваттере куҫӗ. Куҫ япӑх курать пулин те ку вулама чӑрмантармасть. Хальхи йышши гаджетсем ачасене юмах тӗнчипе туслашма пулӑшаҫҫӗ. Промышленноҫ аталанӑвӗн индексӗ кӑҫал 98 процентпа танлашмалла ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче. Лару-тӑру йывӑр пулнӑ пулин те юлашки уйӑхсенче предприятисем самай аталанма пуҫланӑ. Кун пирки министерство тата ведомство ертӳҫисемпе эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев отпускра пулнӑ май ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Апат-ҫимӗҫ, хими, электротехника, пир промышленноҫӗ иртнӗ ҫултинчен те лайӑхрах аталанать. Калӑпӑр, хими предприятийӗсен пӗлтӗр промышленноҫ производстви 88% пулнӑ пулсан, кӑҫал 110. Ӳсӗм юлашки уйӑхсенче ҫеҫ пуҫланнине палӑртмалла. Калӑпӑр, сакӑр уйӑх кӑтартӑвӗсемпе предприятисен 70 проценчӗ тупӑшпа ӗҫленӗ. Пӗтӗмӗшле вӑл пиллӗк тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Тӑхӑр уйӑх кӑтартӑвӗсемпе вара предприятисен 75 проценчӗ тупӑшпа ӗҫлекенсен йышне кӗнӗ. Тупӑш виҫи, 7 миллиард тенкӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1700 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Вӗсенчен 530-ӑшӗ урӑх ӗҫе вырнаҫнӑ, тепӗр пилӗкҫӗрӗшӗ ытти регионта тӑрӑшать. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 180 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлма пултарать. Ку пӗрремӗш типографи панкрута тухнипе ҫыхӑннӑ. Трактор завочӗсем концерн шӑпи халӗ те уҫӑмланман-ха. Ҫынсем эрнере виҫӗ кун ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫаплах пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра концерн кивҫенӗсене реструктуризацилемелле. 2016-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче кунта производство туллин ӗҫлесе каясса шанаҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫулсене пӑхса тӑрассине те сӳтсе яврӗҫ ларура. Строительство предприятисен реагентсем те, техника та ҫителӗклӗ. Чӑвашавтодор ҫеҫ ҫул ҫине сапмалли хатӗрсен 30 процентне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Иван Моторин килӗшӗве татмасӑр ҫитес уйӑхсенче вӗсем пӑхса тӑракан ҫулсене ытти предприятисене пама сӗнчӗ. Транспорт министрӗ Владимир Доброхотов сыхӑ пулма шантарчӗ. Владимир Аврелькин Шупашкарти промышленноҫ паркне тӑвас ӗҫ мӗнле пынипе паллаштарчӗ. Халӗ строительствӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ 80 миллион тенке ӗҫе ямалла. Халӗ васкавлӑ мӗнпур кирлӗ хатӗре туянаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Шупашкар хулин социаллӑ тата экономика лару-тӑрӑвне тӑнӑҫлӑх кӗртес тӗлӗшпе 2011 ҫулта хула администрацийӗ ҫумӗнче ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал пилӗк канашлу ирттернӗ. Налукпа ӗҫ укҫине нормӑпа килӗшӳллӗн тӳлемен 106 организацие чӗнсе тӗрӗсленӗ. Паян та халӑх умӗнче хӑшӗн-пӗрин питне хӗретрӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлач авӑн уйӑхӗсенче ирттернӗ ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗпе налук тӳлемен организацисене 400 миллион тенке яхӑн парӑм тӳлеттернӗ. Унсӑр пуҫне хула администрацинче ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ тӳлемен тата конвертпа паракан организацисене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе хӗрӳ лини ӗҫлет. Телефонпа шӑнкӑравласа каланӑ информацие Чӑваш Ен прокуратурине пӗлтереҫҫӗ. Паянхи кун ҫакӑн пек 12 пӗлтерӳ шута илнӗ. Вӗсене тӗрӗслеме ятарлӑ рейд та ирттернӗ. Паянхи ларӑва 21 организаци ертӳҫине чӗнсе итлерӗҫ. Налук службин ӗҫченӗсем кашнинпех ҫирӗп калаҫрӗҫ. «Русский дом» организаци представителӗ Наталья Васильева ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳленӗ пулин те налук куҫарман. Предприяти представителӗ ҫакна экономикӑри йывӑр лару-тӑрупа ҫыхӑннине сӑлтавлать. «Ореол» организаци ертӳҫи Анастасия Емельянова пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун 18 ҫын ӗҫлекен организацире ӗҫ укҫине кашниех вӑхӑтра илет. Ҫапах та ҫакӑ организаци налук тӳлесрен час-часах пӑрӑнать. Пӗлтӗр пӗр пус та куҫарман. Кӑҫал вара ҫу тата ҫӗртме уйӑхӗсенче пӗтӗмӗшле 26 пин тенкӗ кӑна куҫарса панӑ. Ертӳҫӗ ҫакна кризиспа ҫыхӑнтарать. Клиентсем вара йывӑр лару-тӑрӑва пула банкрута тухнӑ та парӑма тӳлемеҫҫӗ. Темле йывӑр лару-тӑру пулсан та налука вӑхӑтра тата тивӗҫлӗ тӳлемеллине пӗлтереҫҫӗ налук службин ӗҫченӗсем. Унсӑрӑн штраф тӳлесрен хӑтӑлма ҫук. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсан республикӑра хӗсметрен пӑрӑнакансен йышӗ чакнӑ. Паян республикӑра ҫартан тарса ҫӳрекенсем тӑххӑрӑн шутланаҫҫӗ. Вӗсенчен кашниех ҫар комиссариатне призывпа ҫыхӑннӑ мероприятисене пыман. Салтакран пӑрӑнакансене уголовлӑ явап тыттарӗҫ. Чи ҫирӗп айӑплав 200 пин тенкӗ штраф е икӗ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарӗҫ. Ҫапах та ытларахӑшӗ ҫӗршыва хӳтӗлесси арҫын тивӗҫӗ пулнине ӑнланать. Пирӗн республика салтакӗсем яваплӑ та ӗҫчен пулнине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал 1220 ҫамрӑк ҫар ретне тӑрӗ. Паян чи лайӑх вунӑ призывника президент полкне ӑсатӗҫ. Юлашки ҫулсенче кашни призыврах хастар вунӑ яш ҫак чыса тивӗҫет. Ҫул ҫине тухсан тимлӗхе ҫухатмалла мар. Кӑҫал вунӑ уйӑхра республикӑра ҫул-йӗр инкекӗнче 66 ҫуран ҫӳрекен ҫын вилнӗ. 403-шӗ аманнӑ. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе полици ӗҫченӗсем тӗрлӗ рейд ирттереҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре ҫул ҫӳрев инспекцийӗ ҫул урлӑ каҫакан рейд йӗркелет. Ҫынсем ытларах тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран шар кураҫҫӗ. Каҫхине вара водительсене ҫул урлӑ каҫакана асӑрхама та йывӑр. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутатакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Кун пек тум ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче иртӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ. Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, енчен те ҫуран ҫӳрекен ҫул-йӗр правилине пӑсрӗ пулсан, ӑна 500 тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Руль умӗнче ларакан водитель ҫул урлӑ каҫакана ирттерсе ямарӗ пулсан, 1500 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. Кивӗ ҫуртран ҫӗннине республикӑра патшалӑх программипе килӗшӳллӗн 2012 ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫурт-йӗре пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Тӗрлӗ хулапа ялта 800 ытла ҫурта пӑсмалла. Халӗ программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Муркаш районӗнче ку ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнипе пирӗн журналистсем паллашрӗҫ. Муркаш салинче вырнаҫнӑ 32-мӗш ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ. Сакӑр ҫул каялла вара вӑл ишӗле пуҫланӑ. Стенасем унта та кунта ҫурӑлнӑ, кирпӗчсем тухса ӳкнӗ, ҫивитти те кивелнӗ. Юсав ӗҫӗсем пӗрре мар ирттернӗ пулин те специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл пурӑнма юрӑхсӑр. Пире кӑшӑл, тимӗр икӗ кӑшӑл лартса пачӗҫ. Лешеккинчен кирпӗчӗсем тухса ӳкрӗҫ. Лешеккинче хӗрлӗ кирпӗчсем унта чиксе хучӗҫ-ха ӗнтӗ растворпах. Лидия Добрынина та кӳршисемпе пӗрле ҫӗнӗ ҫурта куҫасса чӑтӑмсӑр кӗтет. Киввинчен вӑл кӑшт аяккарах вырнаҫнӑ, халӗ унта строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Парк урамӗнчи виҫӗ хутлӑ 30 хваттерлӗ ҫурта графикпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗччен туса пӗтермелле. Алмаз подряд организаци шалти инженери сечӗсене монтаж тӑвас ӗҫе пурнӑҫлать. Шыв, канализаци, газ пӑрӑхӗсене туса пӗтерессипе те ӗҫсем сахал юлнӑ. Ҫивиттие те ҫак кунсенче витсе пӗтермелле. Пӗтӗмпе 2012-мӗш ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫуртсем Муркаш районӗнче 12 пулнӑ. Ҫак ҫурта парсан план тулать. Паянхи кун халь 25 квартир тата куҫармалла пирӗн. Муркашра 24 квартир, Сундырта тепӗр пӗр квартир юлать пирӗн. Ҫак ҫуртсене ҫӗнӗ квартира куҫармашкӑн эпир аукцион ирттернӗ. Подрядная организаципе договор август уйӑхӗнче пусса ҫирӗплетнӗ. 25 декабрьччен ҫак ҫурта строить туса пӗтерсе вӑл пире передавать тумалла. Ҫуркунне тӗлне ҫурт картишне те хӑтлӑх кӗртӗҫ, ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫтарӗҫ, аслисем валли канмалли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Кӑҫал Шупашкарта ҫул сарма 1 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Паян та хӑш-пӗр урамсенче строительство техники ӗҫлет. Богдан Хмельницкий урамӗпе иртсе ҫӳреме ҫитес вӑхӑтра ҫӑмӑлрах пулӗ. Кунта ҫӗнӗ асфальт сарнӑ. Халӗ Фучик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑна сараҫҫӗ. Коммуникаци тата кабель сечӗсене куҫарнипе ӗҫ вӑраха тӑсӑлать. Ҫак лаптӑкра машинӑсен юхӑмӗ чарӑнса ларать, ҫынсем пӑкӑсенче ларса нушаланаҫҫӗ. Подряд организацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтермелле. Ҫула ресайклинг мелӗпе юсанӑран сивӗ ҫанталӑк чӑрмав кӳмӗ. Энгельспа Ярославль урамӗсене те ҫӗнӗ технологисене шута хурса юсаҫҫӗ. Кашни сехетре кунта 700 ытла автомашина иртсе ҫӳрет. Планпа килӗшӳллӗн Энгельс урамӗпе автобус ҫӳреме тытӑнӗ. Чӳк уйӑхӗ вӗҫне чарӑнусене туса пӗтермелле. Пӗтӗмпе кӑҫал тӗп хулара сакӑр ҫул юппине 2000 тӑваткал метр ҫул лаптӑкне реконструкцилемелле. 2016 ҫулта тата тепӗр пилӗк вырӑна ҫӗнетесшӗн. Ҫавӑн пекех ҫур ӗмӗр каялла тунӑ Мускав кӗперне те юсама тытӑнӗҫ. Республика кунӗ тӗлне сад микрорайонти ҫула уҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Вӗсем ҫут тӗнче илемӗпе киленеймеҫҫӗ, хӗвел ҫутине кураймаҫҫӗ. Куҫ курманнисем нимрен ытла туйма, сисме пултараҫҫӗ. Техника хатӗрсем пулӑшнипе халӗ вӗсем кӗнеке вулаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗренекен ачасен аллинче асамлӑ кӑранташсем. Вӗсемпе ҫырма тата ӳкерме пулмасть. Анчах кӗнекере мӗн ҫырнине каласа пама пӗлеҫҫӗ вӗсем. Кӑранташа ӳкерчӗк патне илсе пымалла ҫеҫ. Как я прыгну! Ҫак кӑранташ сассине ӳстерсе чакарма, ун ҫумне наушник ҫыхӑнтарма та пулать. Кӗнеке ахальлинчен чылай уйрӑлса тӑрать. Сасӑ валли унта ятарлӑ чип лартнӑ. Ӳкерчӗкӗсене те мӑкӑртса тунӑ. Ачасем ку оборудованипе часах ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши гаджетсем пӳрнесен сисӗмлӗхне, хусканӑвне вӑйлатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хаклӑ пулин те шкул-интернатра вӗсене май ҫитнӗ таран туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне ыркӑмӑллӑх акцийӗсем пулӑшаҫҫӗ. Паянхи шкул ачисем Брайль принтерӗпе, ятарлӑ калькуляторпа, калаҫакан кӗнекепе ирӗккӗнех усӑ кураҫҫӗ. Тифло комментариллӗ кинофильмсем те пӑхаҫҫӗ. Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ библиотека та пурнӑҫпа тан утать. Кунта ҫӗнӗ оборудовани илсе килсен ӑна чи малтанах Николай Парахин библиотекарь тӗпчет. Кашни кунах Николай патне куҫ курман ҫынсем вӗренме килеҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗ гаджетсемпе тата компьютер программисемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Александр Чернов ав курсорпа правуртарах ӗҫлеме тӑрӑшать. Ӑна валли компьютерпа ӗҫлеме куҫ курманнисем валли ятарлӑ программа тата текст докуменчӗ кирлӗ. Калаҫакан сканер та пур кунта. Вӑл кӗнеке страницине ӳкерсе илет, унта мӗн ҫырнине вуласа парать. Япӑх куракансем электронлӑ лупӑпа та усӑ кураҫҫӗ. Экран ҫинчи текст шрифт пахалӑхне ҫухатмасӑр пысӑкланать. Калаҫакан кӗнекесем уйрӑмра произведенисем хут ҫинче мар, ятарлӑ флеш-карттӑсенче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Александр Петров. Шупашкарта пӗрремӗш хут пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ уҫӑлчӗ. Ҫак эрнере тӗрлӗ кинозалсенче ҫӗнӗ картинӑсемпе тата архивра чылай ҫул выртаканнисемпе паллашма пулать. Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова палӑртнӑ тӑрӑх, фестиваль кино ӳкерес ӑсталӑхри пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртма, чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене халӑха кӑтартма, наци фильмӗсене анлӑрах сарма пулӑшать. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Цыпленков ҫак пӗрлӗхре тӑракансене билетсем парса чысларӗ. Удостоверенисене чи малтанах чӑваш кино пуҫаруҫисене Иоаким Максимов-Кошкинские тата Тани Юна халалласа парнелерӗҫ. Вӗсен докуменчӗсене тата Асам фестивалӗн кӳлеписене Тутарстанри Теччӗри тата Етӗрнери музейсене парнелерӗҫ. Олег Цыпленков пӗлтернӗ тӑрӑх, кинофестивале ирттерме нумай ҫын пулӑшнӑ. Паллах, ку чӑваш кинематографисчӗн пӗрремӗш съезчӗ вӑл пире, ман шутпа, каждый чӑвашах, кам чӑвашлӑхшӑн мӗнпе те пулин ӗҫлет е тӑрӑшать чӑвашлӑха упрама, пурин те хутшӑнмалла. Ҫавӑнпа культура министерствипе пӗрле ирттернӗ япаларан эпир уйрӑм тӑрма пултараймарӑмӑр. Сӑмахран, эпӗ программа ҫак мероприятин тата афишӑна кӑларас ӗҫе хам ҫине илтӗм. Ӑна хӑвӑрт кӑна кӑлартӑмӑр. Кинофестивале кӗске тата тулли метражлӑ илемлӗ документлӑ анимаци фильмӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене 14 номинаципе хаклӗҫ. Жюри членӗсем Чӑваш Республикинчи паллӑ ҫынсем. Николай Медведев, Иосиф Дмитриев, Александр Магарин, Леонид Трифонов, Валерий Алексеев, вӗсен председателӗ Олег Цыпленков. Наци библиотекинче кино искусствипе ҫыхӑннӑ курав та йӗркеленӗ. Чӑваш кино вӑл ҫирӗммӗш ҫулсенчех йӗркеленнӗ. Кайран репрессисем вӑхӑтӗнче пӗтерсе лартнӑ та вот ку таранччен те вӑй илсе каяймасть. Ман шутпала питӗ-питӗ кирлӗ. Ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен вӑл паянхи кун ҫӗнӗ технологисемпе кӗнеке ҫеҫ мар, спектакль ҫеҫ мар, килте ларсах курмалли, калӑпӑр, видео таврашӗ ҫынсем патне хӑвӑртрах ҫитет. Ҫавӑнпа та кино вӑл чи чӗрӗ чӗрӗ апат вӑл, тӗрӗссипе каласан. Фестивальте Чӑвашра палӑрнӑ режиссерсемпе ҫӗнӗ ятсем те пулӗҫ. Вӗсем ӳкернӗ 11 фильм конкурс шайӗнче. Фильмсене Наци библиотекинче, Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче кӑтартӗҫ. Чӑваш киноӳнерне пысӑк тӳпе хывнӑ картинӑсене ятарлӑ номинацире палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чӳкӗн 21-мӗшӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.